Jean-Luc Émile, Elodie Demon. Bonsoir à tous, ravi de vous retrouver pour cette nouvelle édition d'Au cœur de l'info. Comme chaque mardi, à mes côtés, Elodie Demon. Bonsoir. Bonsoir Jean-Luc, bonsoir à tous. Nous abordons ce soir l'épineuse question des enfants victimes de maltraitance, maltraitance en tout genre, agression sexuelle, abus d'autorité, négligence, exploitation, la faim. Les fléaux sont divers et variés. Un point commun avec toutes ces victimes, la pauvreté absolue parfois. Des familles qui vivent dans le dénuement total, maman, concubin, demi-frère, sœur, vivant dans la même pièce. Une proximité, une promiscuité plutôt indescriptible qui souvent vient grossir la liste des maux de la famille. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié. Mwa, mo promet twa, tou sa bann dimoun ki pe fer bann masak la, zot bizin arete. Mo pou vanz to lamor, mo pou vanz lamor tou sa bann zanfan inosan la. Krwar mwa, mo promet twa, Edouarda, mo promet twa. Pa pou ena okenn zanfan ankor ki pou ariv dan mem ka ki to'nn pase. Bizin arete. C'était il y a 5 ans, dans cette même cité Anouchka, la petite Eliana Gentil était retrouvée morte. La mère d'Eliana promettait à sa fille qu'il n'y aura pas d'autres victimes de leur cité. 5 ans après, en 24 heures, deux cas qui remontent à la surface, Elodie. Sa ka, li enn ka de tro, me ki bizin fer pou ki bann senario parey, li pa rearive? Bann travayer sosial ek bann ki angaze dan proteksion drwa bann zanfan pe dir ki bizin enn meyer ankadreman pou bann fami ki a risk, me dabor bizin sible sa bann fami la. Kouma pou fer sa lexersis la, ki bizin fer pou kapav ena enn bon swivi? Nous ferons justement le tour de la question ce soir avec nos invités sur le plateau, Rita Venkataswamy, Ombudsperson for Children, et Mélanie Vigier de la Tour Béranger du collectif Droits Enfants Mauriciens. Mesdames, bonsoir et merci d'avoir accepté notre invitation. Bonsoir. Vandana Jodoa, Officer in Charge de l'Alternative Care Unit du ministère, et Kishan Permanand, Communication Coordinator for Youth for Human Rights International Mauritius Chapter, interviendront, eux, par téléphone. Nous vous invitons également à témoigner. Vous pourrez nous appeler au 208 4999, 208 5999. Monde de l'enfance entre pauvreté et promiscuité, c'est le thème débattu ce soir. Nous serons ensemble jusqu'à 18 heures, Jean-Luc. Le cas de ces deux fillettes de la cité Anouchka Curepipe, victimes d'agressions sexuelles, l'une âgée de 3 ans et l'autre 9 ans. Li pa pas enn zour a Moris kot pena enn zanfan ki viktim dabi. Bann sif pe vinn de plis an plis alarman. Enn tifi lor sink aproximativman viktim violans sexiel. Pou bann garson, le sif li enn lor 13 selon bann sif ki kominike. E kan nou koz violans sexiel, li vinn de tou bann milie sosio-ekonomik. E se pa mwa ki pou aprann zot sa, bann invite lor plato, zot an kontak permanan avek sa bann ka la. Rita, ou Ombudsperson for Children. Donk, sa de dernie ka ki nou finn kone la, e si nou fouy dan zot listwar, zot ena bann lien avek lezot ka ki kone dan sa landrwa la, me sertennman sa de zanfan la, donk enn 3 an, enn 9 an, a zot tre zenn az, finn et viole. Wi, ek tou le mwa, dan biro de l'Ombudsperson, lapolis, avek ki nou ena enn etrwat kolaborasion, anvway nou bann sif, setadir le ka ki raporte a lapolis par rapor a labi sexiel ki nou pe koze. Nou pa pe koz lezot form dabi. Efektivman, si nou get lamwayenn, li enn ka par zour dan Moris kot enn zanfan pe et sexielman abize. Pou enn popilasion d'1,2 milion dabitan, li boukou. Ek li bizin fer nou reflesi lor ki kalite sosiete nou pe viv, e osi kouma bann adilt, adilt se enn dimoun ki fini depas 18 an, hein, kouma bann adilt viv so sexialite, parski kan nou koz labi sexiel, bizin ena enn abizer ek enn abize. Donk, le profil de labizer. Ek li, nou trouve ki parfwa, labizer, parfwa, li tre zenn, 18 an, 19 an, 20 an, me parfwa, nou trouve labizer, li aze osi. Osi. Me ki fer ki enn adilt, li al tourn ver enn zanfan pou viv so sexialite? Sa, se enn kestion ki nou pou bizin reflesi. Mo pena repons a sa, hein. Mo pe zis dir ki nou pou bizin reflesi a sa kestion la, avek plizier lezot partner. li kapav mem vinn le size d'enn letid, parski pou nou konbat labi sexiel, nou bizin get bann abizer zot profil e nou bizin koz osi de la reabilitasion de bann abizer. Parski si abizer la fer 6 mwa, 7 mwa, 7 an dan prizon, li resorti, e ki li pa'nn reabilite, li pou resite, bann zanfan pou a risk ankor. Sa, se enn zafer ki nou pou bizin atel nou a sa. Aster osi, ou'nn koz promiskite, ou'nn koz de fami. Sa osi, li enn koz de sousi, parski dan lafami, kot dimoun viv enn lor lot, li favoriz, li met bann zanfan a risk, oubien labi sexiel, se pa zis viol, hein, se pa zis relasion sexiel, se pa zis viol, se kan enn zanfan pe temwagn aktivite sexiel, kan enn zanfan pe get enn adilt, pe get enn fim pornografik, li gete li osi. Alor, le problem konplike. Seki fer ki nou biro, mo anvi presiz de le depar de lemision, Jean-Luc, si ou permet mwa, le biro de l'Ombudsperson pa enn service provider. Sa, Mélanie konn sa bien. Li pa enn service provider. Me ou tre solisite. Li tre solisite, wi. Me se, dizon, enn zanfan abize dan X landrwa, lezanketер di biro pa pou al lor terin. Dimoun panse ki nou, nou bizin al lor terin, al provide service ou counseling. Non. Le biro de l'Ombudsperson, an de mo, se enn biro ki make sure, ki pou gete ki drwa zanfan respekte dan tou le domenn de lasosiete morisienn. Donk, nou pa pou al sur le terrain pou donn enn servis, pou donn counseling oubien pou pran lanket ek zanfan. Nou, nou pou ale, nou pou intervenir kan bann otorite konserne pa'nn asim zot responsabilite. Ena enn seri dotorite konserne, hein. Lerla ki nou pou rantre, dimoun la pou fer enn konplint. Swa li fer enn konplint dan le biro, swa noumem, nou desid pou own motion inquiry. Me eski ou ti okouran de sa ka la, de set fami la an kestion? Lafami ki nou pe koze la. Zisteman, kestion la. Nou pa pou okouran de sak fami morisienn, nou pa pou ena enn rezis ki a risk. Nou pena sa, nou. National Empowerment Foundation. Me eski sa fami la, par exanp, enn travayer sosial, li deza alert l'Ombudsperson de sa ka, ki paret la sitiasion ti alarmant? Non. Alor, a sak fwa ki ena enn agresion sexiel, bann dimoun poz nou lamem kestion. Eski le biro de l'Ombudsperson inn alerte? Dan sertin ka, nou'nn alerte. E kan nou alerte ki, par exanp, dizon, dimoun inn telefonn Child Development Unit, li pa'nn gagn letan ale, li pa'nn reysi ale, nou pou telefonn, nou an kontak avek Child Development Unit, nou pou atir lor latansion pou dir ki, vwala, ena X ka tel zanfan inn raporte dan 113 oubien inn raporte kot zot, e ki zot pa'nn ankor tackle, e ki oubien pe tarde pou tackle, whatever. Nou travay ansam, nou pou atir zot latansion. Me tou ka zanfan ki viktim de ninport ki form dabi, pa zis agresion sexiel, ninport ki form dabi, li pa pou raporte o biro de l'Ombudsperson. E se sa, dimoun bizin bien konpran. Parfwa, ena dimoun dir, wi, nou koze. Me nou, nou rol, se denonse, se koze, partisip a bann rekomandasion, fer kolabore lor bann policy decision. Nou pa enn service provider, nou pa bizin lor terin. Nou pas letan dan biro, wi, parski nou fer resers, nou fer ekrir rapor, forseman nou pou pas letan dan biro. E kan bezwin, e si nou ena enn lanket pou fer, nou pou al dan enn lekol, ke se swa preprimer, primer ou segonder, oubien nou pou al dan enn lopital, oubien nou pou al dan enn shelter, nou pou ale. Sa, rol de l'Ombudsperson la, li bizin bien klarifie, li enn biro de drwa imin avek enn spesifisite drwa zanfan. Nou bizin bien kler lor la, parski nou pa kapav fer bann travay ki nou pa mandate pou fer. Ou pena le resours osi, mo sipoze, Non, pa kestion resours, sa. Pou al fer li, parski ki fer mo dir sa, parski, Non, le kad ziridik, li pa enn kestion resours. Kan nou ena pou fer lanket, nou ena sink anketer, nou ena resours o biro de l'Ombudsperson. Nou ena sink anketer o biro. Kan nou ena pou al fer lanket, parfwa nou ena tou le sink anketer lor terin. Non, non. Wi, non, ou pa pou fer lanket 365 zour, parski 365 zour, ena ka, Vwala, ramenn nou a plis de 300 ka. Non, non, kan ena ka viktim, nou pa pou al fer lanket. Vwala, zisteman. Kan ena ka viktim ek bann otorite konserne pa'nn fer zot travay, lerla nou pou fer lanket. Kan ena enn viktim dabi sexiel, lapolis inn take over, CDU inn fer so travay, lezotorite konserne inn fer so travay. Nou pa pou rant dan sa ka la, nou. Me kan ou arive kone ki, zisteman, lezotorite konserne pa finn fer zot travay, kouma ka la ariv ziska ou? Kan ena konplint. Kan ena enn konplint d'enn sitwayin, dizon enn sitwayin, enn site X oubien enn rezidans, enn landrwa, enn lanvironnman, li dir nou, get sa, ena sa bann zanfan la pe marse lor sime la. Nou'nn raport ka la ozotorite, nanye pa'nn fer, lerla li raport li kot nou. Li kapav osi own motion. Own motion, nou rely boukou lor le media. Kan nou pe trouve dan lapres ena bann zafer inn raporte, nou rely, parski media pli rapid. Media o zinfo, li o ker de linfo. Par exanp, Defi Media, li o ker de linfo. Me nou lir lagazet, nou kapav fer enn own motion inquiry, oubien nou gagn bann informants ki vinn inform nou. Mélanie, ou responsab, donk, Kolektif Drwa Zanfan Morisien. Mo imazine kan ou finn tann sa ka la, donk ou dir, vwala ankor enn lot ka, nou pa pe arete denonse, nou pa pe arete sansibilize, nou pa pe arete dir ki bizin fer, malgre tou, bann ka la pe kontigne. Wi, alor, mo pa responsab KDZM, mo enn manm KDZM. E efektivman, se enn realite ki extreman grav e extreman dezolan. Ou ti pe dir taler la, ena efektivman, dan lemond, enn tifi lor sink, enn garson lor 13 apepre ki viktim dagresion sexiel. Donk, ena dan Moris, si nou fer le rasio avek nou 306 000 anfan ki nou ena dan nou repiblik, boukou plis ki 352 ka par an, sa se sir e sertin. Ena ka ki plis raporte, parski efektivman bann fami al get bann media ou bann media pe gagn linformasion, me ena boukou ka ki nou pa kone, ki nou pa reysi kone, ki nou pa pou kone osi, parski bann dimoun, swa bann zanfan, swa lafami, zot gagn per, zot gagn menas, zot gagn onte akoz di tabou ki ena otour de la sexualité, otour de violans sexiel, parski dimoun pou koz nou koze, e se enn gran problem ki kapav ena dan Moris, par ont osi, e ki souvan par mekonesans. Donk, nou ena boukou plis, malerezman, de ka dagresion sexiel sur les enfants. Alor, ena boukou rekomandasion, efektivman, ki'nn fer, me la priorité de l'État ne semble pas, en tous les cas, dans la protection de l'enfant, clairement. Kan nou get bidze ki'nn arive avek le peu de care aux enfants, pou mwa, pou nou, o nivo di KDZM, me pou mwa, antan ke psikososiolog, se extreman inkietan. Kan nou trouv enn stad Côte d'Or, la, mo pe tande, ok, enn exper pou al get bann shanpignon sur le terrain de foot. Est-ce que c'est ça qu'une priorité, alors qu'il y a des enfants qui n'ont pas à manger, alors qu'il y a des enfants qui n'ont pas de famille, alors qu'il y a des enfants et des familles qui vivent dans des conditions d'extrême pauvreté ? Où sont les priorités de l'État ? E sa, se enn kestion ki pe boukou abit nou o nivo di KDZM e boukou abit mwa antan ke psikososiolog e sitwayenn morisienn. Alor, nou ena bann organism ki responsab de la proteksion des enfants. Nou pou gagn lokazion taler gagn enn responsab, Elodie, donk, de l'Alternate Care Unit du ministère, donc, de l'égalité du genre et développement de l'enfant, la protection de l'enfance même. C'est plus maintenant, hein. Inn sanz nom. Aster minister inn vinn gender et bien-être de la famille. Inn tir développement de l'enfant ladan. Ki ti... Non, me selman, Mélanie, kan nou koz lafami, nou pe koz osi lanfan. Protection des enfants. Mo dakor, me kanmem, pou mwa, c'est aussi un changement de nom qui est intéressant à noter. Alor, petet, Rita, nou pou revinn lor taler la, mo ti pe koz lasitiasion, lapovrete, lapromiskwite, ki souvan, mo pa dir se sel, donk, alon dir, item ki favoriz, ki ena enn lien direk, me selman lapovrete, lamizer ki nou kone, ek lapromiskwite, li bann eleman santral ki parfwa nou trouv de denominater komin kot boukou bann viktim. Donk, ou'nn fer plizier lanket, eski ou'nn deza rekomande par rapor a bann landrwa kouma Site Anouchka, ki pa lapremier fwa nou finn dir li, le ka de Eliana Gentil ti interpel tou lepei, ena 5 an de sela, bann lotorite ti al laba, ti dir pou okip, donk, sa bann dimoun dan Site Anouchka la, e se bann dimoun ki finn, bann ex de la PIP, ki'nn transfere, finn met dan enn site e ki'nn abandone kareman. Donk, que fait-on justement de sa bann zanfan la, alor ki nou kone pertinaman bien ki sa bann zanfan la, pa depi zordi ki ena problem bann travayer sosial, ena boukou travayer sosial ki travay dan sa landrwa la. Zot remont bann linformasion souvan. E zisteman, ou ti pe koz di siblaz, eski se pa bizin sible sa? Ou kone, lasite Anouchka, la rezidans Anouchka, se enn rezidans ki sible, ki sible par les ONG e par Leta osi. Si ou get, parski li finn konn dan lepase pa mal de sitiasion difisil. Parski li finn konn dan lepase de sitiasion difisil. Si ou get National Empowerment Foundation, si ou get sa kantite ONG ki intervenir dan la rezidans Anouchka, li boukou. E mo panse ki si pa ti ena sa, le sitiasion ti pou ankor pli difisil. Me res ki avek sa de ka la, se kanmem... Alor, mo'nn koz avek bann responsab de la rezidans Anouchka. Ena, dan la rezidans Anouchka, pena ke bann zanfan ki a risk de viktim de diferan form dabi, hein. Parski sa, nou bizin dir li osi. Nou ena bann zanfan ki pe al lekol, ki pe fer tre bien dan lekol e ki pe tir latet, kouma nou dir. Nou ena sa group danfan la osi e ki konn sante bien, par exanp, ki ena bann talan artistik dan la rezidans Anouchka. Fode pa osi nou stigmatiz landrwa de set rezidans la, hein. Par exanp, Ricole, ki enn dimoun ki laba, ki responsab de bann travay sosial ki fer laba, mo'nn koz avek li, ek li dir koumsa ki li pa kontan osi kan nek met bann kiksoz ki pa korek dan sa rezidans la, dan tou lanvironnman, ena dibon, ena dimove. Dimove. Alor, pou reponn a ou kestion, alor, inn ena boukou input, si nou get bien, dan larezidans Anouchka. Me dan larezidans Anouchka, ena sertenn fami, pa tous, parski zot pe ekoute ek li bon nou presiz li, pa tout le fami ki vreman a risk. Ek se pou sa ki nou, dan nou biro, kan nou fer bann rekomandasion, nou dir nou bizin sible, mem dan larezidans Anouchka, pa tou fami ki a risk, kouma dir, ki pe met zot zanfan a risk. Bizin sible e travay avek sa bann fami la an partikile. E ki travay finn fer depi? Zisteman, le dernie ka, li remont a 5 an de sela. Kot swivi la koumanse, kot li termine, kot nou arive a ler aktiel? Alor, kot swivi la, kan nou pe koz di swivi. Le swivi a Lasite Anouchka, mwa, seki mo kone, ena boukou lasosiete sivil ki tre aktif. Dan Moris antie, lasosiete sivil, souteni par Leta osi, hein, lasosiete sivil, les ONG, li pa ena so finansman zis par li. Kan nou get le fon de CSR, li organize aster. Lasosiete sivil benefisie de enn CSR funding. Alor, se enn partenarya Eta-ONG ki'nn ariv la, ki'nn ariv dan sa landrwa la pou fer le soutien. Se pou sa ki dan mo deklarasion, mo'nn dir, malgre tou travay ki ONG pe fer, malgre tou travay ki Leta pe fer, zordi, kouma dir, nou bizin santi nou, nou santi nou interpele, parski malgre tou sa travay la, e nou trouve ki la, 5 an apre, nou ena enn lot tifi ki viktim, se enn krim atros. Alor, nou bizin poz nou tou lakestion, eski seki nou pe fer, nou bizin fer enn mea culpa, nou tou, y compris le bureau de l'Ombudsperson, ki responsab de la sensibilisation par rapport à la promotion des droits, ki kantite nou reysi fer, pa sa vedir nou pa'nn fer nanye, Jean-Luc, hein. Pa sa vedir nou pa'nn fer nanye, nou pa kapav defetis par rapor a nou prop travay non pli. Pa sa vedir ki ONG, Eta, sosiete sivil pa'nn fer nanye, me seki mo dir, nou pou bizin ena enn refleksion profon, me tou sa ki nou pe fer la, me kifer nou pa'nn ariv a Me Rita Venkataswamy, depi lontan nou pe koz refleksion profonder. Depi nou ena bann konvansion ki nou finn signe, ena bann kanpagn de sansibilizasion ki pe fer, me kot nou arive avek tou sa travay la? Eski zot pe port zot fri? E non, an parti wi, an parti non. Nou pa kapav dir totalman non e totalman wi non pli. Li pa pe port so fri totalman parski nou ena ankor. Se pou sa, seki fer mwa dir ki sa batay kont labi sexiel la, kelkepar, nou tou inn perdi li. Leta, ONG, sosiete sivil, nou bizin reget nou pou nou kapav avanse plis. Alor, wi, se enn zafer ki extreman inportan osi, parski taler la, nou ti pe koz osi, qu'est-ce qui fait que quelqu'un devient pédocriminel ? Ok ? E, bon, boukou, pena ase resers dan Moris, donk sa, se vreman enn domenn ki bizin investi. Me o nivo internasional, zot pe montre ki 80% bann pedokriminel adilt, kan mo dir pedokriminel, sa vedir enn pedofil ki inn agres enn zanfan. Parski ena pedofil ki gagn zis sa limaz, gagn enn akt sexiel avek enn zanfan, me pa pas a lakt. Donk sa, se enn lot, hein. Donk, pou koz, mo pou itiliz sa term pedokriminel la. Donk 80%, li koumanse a ladolesans. Ok ? Donk, e bann resers pe montre ki swa enn lor de, swa enn lor trwa agresion sexiel sur mineur inn komet par enn miner. Ok ? Donk, enn miner, souvan, ena bann miner ki oter dagresion sexiel. Si bann miner e bann pedokriminel adilt pa gagn enn ankadreman sifizan, me an tou le ka pou bann miner, zot pe vinn enn adilt pedokriminel. E dan 90% des cas des pédocriminels et des auteurs mineurs, ki fer enn dimoun pe vinn oter de violans, ki li violans domestik, ki li violans sexiel, ki li maltretans lor bann zanfan, se bann dimoun ki gagn enn atasman defayan, enn atasman frazil. Pou 90, alor, voilà, se sa. Donk, se sa ki mo ti pe dir. Donk, enn atasman defayan, atasman frazil, ou swa ki enn viktim de maltretans, viktim de violans, viktim de mank damour, viktim de mank de swin. Donk, enn zafer ki extreman inportan pou ki Leta investi, se lakonpagnman a la parantalite. Li extreman difisil pou vinn paran. Enn groses, se souvan difisil. O nivo di koup, se difisil. E si nou donn bann zouti bann paran pou edike lezanfan san violans, pou pran enn zanfan, kan enn zanfan net, Hein, bizin, an plis, Moris gagn sa move labitid dir, be, les zanfan la plore, to pou donn li move labitid lebra. Be non, enn zanfan, nou bizin pran li dan lebra, nou bizin may li, nou bizin koz ar li, nou bizin explik li. Nou bizin osi ekout li. E nou bizin ekout li, me avan sa, kan li tipti mem. Se sa ki nou bizin enn atansion spesifik, me ena boukou dimoun ki pa kone sa. Zot pa pe gagn sa linformasion la. Donk nou bizin investi ladan. Se sa lapriorite, se ki nou bizin konsolid bann fami, konsolid laparantalite pou evite otan ke posib d'avoir justement des attachements défaillants qui vont faire une société avec beaucoup de violence. Mo krwar pa ki nou kapav dir ki, kouma dir, se enn rev ki gagn enn sosiete san violans, enn sosiete san agresion sexiel, li ti pou magnifik, me se enn rev. Mais qu'est-ce qu'on peut faire ? On peut faire des choses, on peut renforcer les compétences des parents, on peut outiller les parents, on peut travailler avec les parents pour les outiller. Beaucoup, ça manque de connaissances aussi. E nou bizin dir osi, Jean-Luc, li inportan ki ena lakonpagnman de paran la, me sa depi dezane, kouma ou pe dir, nou dir li, e nou pou bizin ena li pli agresivman la, hein, lakonpagnman de paran. Anfin, si li pe fer, deza. Non, ena sertenn ONG, ena sertenn, Leta osi fer ledikasion a la parantalite, li tro tigit, li tro tigit, me li pe fer, nou pa pe dir li pa pe fer ditou. Me ena enn zafer ki mo panse dan Moris nou bizin ena kouraz dir li. Zanfan, li sou responsabilite paran, dapre lalwa osi. Lotorite parantal inportan. Alor, fode ki nou responsabiliz osi bann paran. Biensir, support, me osi laresponsabilite. Mo pa krwar ki nou pou rann servis a nou pei si tou paran marye, papa, mama, met zanfan omond e ke nou met sa zis dan lebra de Leta. Ben, bien sûr. Non pli, sa, li pa korek. Non, me definitivman. Bien sûr. Me n'empêche, kot le rol de Leta, par exanp, si enn fami, li pena enn lakaz, e ki li pe viv an promiskite avek sink dimoun, boper, belfi, ser, zanfan, sou mem twa, kouma ou ti pe dir, e la, li favoriz, se boukou bann ka, seki nou tande, ki nou tande dan media, ki li isi de sa tip lafami la. Non, li fragiliz, me li pa favoriz. Li kapav fragiliz, li enn fakter a risk. A risk. Li enn fakter a risk, ek sa, laresers demontre li, nou pa pe D'où la kot lintervansion Leta kapav intervenir, se fer de sort ke kapav. Leta, mo pa pou dir zis Leta, parski lakonvansion, si nou get bien lespri de lakonvansion e lakonvansion relativ aux droits de l'enfant par rapport à tout ce qui se concerne l'enfant, Leta an partenaria avek lasosiete sivil, les ONG et le secteur privé. Oui, ou dakor ek mwa ki lakonstriksion de mezon, se le rol de Leta de le fer. Pa inikman, si ou get Nasions Unis so rekomandasion, se Leta bizin favoriz lakonstriksion de mezon, me li pa sole responsible pou konstrir lamezon. Si ou get les Nations Unies, so rekomandasion, li koumsa. Me selman, Leta ena enn gran responsabilite. Mo pa pe dir sa lekontrer, me selman, li pa sole responsibility of the state. Se sa. An fet, Leta inn ratifie, donk se dan sa konvansion ki biro Rita, anfin, ki biro Ombudsperson pe defann, e ena osi African Charter for the Rights of a Child, e bann la pe dir osi, se la responsabilité des parents de s'occuper des enfants. Mais si les parents ne peuvent pas, c'est la responsabilité de l'État de supporter matériellement et au niveau des programmes d'appui pour supporter les familles. Donk, se sa, se ki nou bizin osi focus lor, se dabor empower bann paran, me si bann paran pa kapav, Leta bizin vinn akonpagne. Li ena sa maryaz la. Ok. Li inportan. Alor, enn exclut pa lot. Oui, tout à fait. Nou ti pe koz travay, donk, de bann ONG sur le terrain. Nou pou al an direksion Youth for Human Rights International Mauritius. Avek nou o telefonn, Krishan Permanand, ki Communication Coordinator. Bonswar. Bonswar tou lemonn. Bonswar. Donk, mersi ou pe rezwenn nou dan sa lemision la. Mo ti anvi revinn lor enn pwin par rapor a seki Youth for Human Rights International finn fer. Donk, nou konpran ki zot finn alert la CDU lor le ka presi de set fami, donk, wi, depi le 19 juin. Le 14. Le 14 juin. Le 14 juin. Wi. 14 juin. Ofet, le 14 juin, nou resevwar enn konplint. Se bann personn inn alert nou ki ena trwa fi pe marse lor semin, zot pe rod zot frer. Lerla, nou ki nou'nn fer, nou'nn telefonn hotline CDU. Lerla, nou'nn atann, answit nou'nn kone ki okenn aksion pa finn pran. Lerla, nou, de nou kote, nou'nn desid pou al get Curepipe. Ou finn inform CDU atraver enn let, se sa? Non, o debi, sa zour la, nou'nn telefonn hotline, telefonn lor hotline. Apre, nou'nn trouve pa'nn finn gagn okenn aksion. Lerla, nou'nn al get stasion lapolis Curepipe. Laba, nou'nn ale, me nou remersie lapolis Curepipe. Bannla finn avoy de transpor, enn pou al Site Anoushka, pou al, la nou ti al ansam avek zot, nou al laba. Laba, bann vwazin, tousa, anfin, bann rezidan, inn dir nou koumsa ki mama la, li alkolik, li kit bann zanfan la, li deles zot, li ale. Ladan, ena trwa fi ek enn garson. Ladan, lene la, li pa res ansam ek bann la. Savedir mama la res ek lot trwa la. Mama la, li alkolik, ek li abitie bat sa, seki ene la, akoz sa ki ene la, li pa rod res ek mama la. Ek li pa rod akonpagn mama la bann plas kot li ale. Ok. Ou finn sey apros lafami, ou? Savedir, sa zour la, nou pa'nn resi kontakte lafami. Nou pa'nn resi kontakte lafami, parski mama la pa ti la, ek bann zanfan la ti, zot ti pe marse, pa pe trouv zot. Lerla, nou ki nou'nn fer, lerla, so landime, nou'nn avoy enn let CDU pou met, enn let ki bann dimoun ki pe swiv nou lor Facebook kapav trouve a lekran. Donk, wi, lalet ki ou finn avoye. Donk, enn let ki an dat du 15 juin, wi, ki finn anvoye. Se landime, mo avoy sa let la, parski le 14 ki mo pe rakont ou la. Lerla, le 15, mo avoy sa let la. Ladan, seki mo'nn et okouran, se ki bann rezidan dir mwa, se sa bann zanfan la, zot ti dan enn shelter. Ek CDU inn tir zot dan shelter, inn retourn bann zanfan la a bann paran la. E kifer vinn, ou kone kifer vinn retourn zot avek bann paran la? Non, se sa lakestion ki nou bizin poz nou, kifer inn retourn zot sa bann paran la? Ek nou, de nou kote, le 15, nou'nn avoy enn let a CDU, mo pa krwar zot pran kit aksion, e apre 2 semenn, nou'nn trouv seki inn arive. Christian Fernand, donk, ou dan landrwa laba, ou konn bann zanfan la, ou trouv zot, eski ena lezot zanfan ankor ki ankor a risk, ki zot inn alerte, eski ena kiksoz ki kapav fer la, se swar? Non, savedir, nou, nou'nn gagn konplint selman pou sa bann zanfan la. Lerla nou ti ale, nou ti get zis pou, nou'nn fer konplint zis pou kat zanfan. Mo pou sit bann non, ena kat zanfan, trwa fi ek enn garson. Ek parmi, ena sa tifi, ki'nn abize la. Ki'nn abize la. Wi. E ziska ler, ou pa'nn gagn repons, donk, a ou let ki ou'nn anvoye? A CDU, non, zero. Ou finn sey kontakte zot de ou kote, non? Non, nou pa'nn rekontakte zot, me swit a sa let la, ti ena lapolis ti kontign, wi, pandan enn semenn, zot inn kontign fer zot patrouy, me zot inn dir mwa, zot pa'nn trouv bann zanfan la. Eski ou pe kontigne ou swivi dan landrwa la, o nivo de lasosiasion? Me la, kan nou gagn sa kes la, nou avoy bann ofisie, nou chek enn kou ki pe arive. Lerla nou pou fer enn lot swivi, nou get enn kou kouma CDU pe, si pe fer enn swivi ar sa ou non, nou get enn kou ki nou kapav fer. An tou ka, mersi boukou, Christian Fernand, donk, ou lintervansion. Wi. Mersi pou ou prop intervansion, donk, par rapor a ou finn fer, donk, seki expect de bann ONG, alerte bann sitiasion, malerezman, le swivi pa finn fer. Mwa, mo dir aou, Jean-Luc. Nou mark enn kourt poz rapid, nou revinn, la reaksion. Nou pou gagn lokazion petet apre ekout, zisteman, enn reprezantan di minister sur la kestion. Ou kone, Jean? Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Enn gran respe pou le zournal Dimanche Lebdo. Se bann ribrik touzour konsernan mo pei avan tou, e osi le spor ki mo bien kontan. C'est un journal familial, je dirais rubrique de mode, rubrique de beauté et aussi rubrique de people. Continuez à informer, éduquer et surtout entertain. Enfin, on pense que de l'hebdo, comme ces autres journaux que nous lisons, sont des journaux sérieux et donnent des informations que nous sommes contents de lire et d'apprécier, ou aussi parfois de critiquer, hein. Politik, lamod, lakwizinn. Anfet, se enn kouvertir zeneral, donk avek enn sel lagazet, mo gagn tou informasion ki mo bizin. Mo apel tou bann kamarad, hein. Tout lafami, mo finn dir zot aste parski sa dimans la, mo pou dan le zournal. Les faits divers, lamod sirtou, e osi, biensir, enn zafer ki mo pa kapav rate, se le spor. Tous les ingrédients sont présents pour inciter toutes les composantes de la famille à la lecture. Le Dimanche Lebdo, le must du dimanche. bon diri basmati la, Black Camel, kan kwi li, li vinn mins, long, ek so pri abordab. Black Camel, extra top sa. Chers clients, chez Engen, votre sécurité est notre priorité. C'est pour cela que nous avons tout mis en œuvre afin de vous accueillir dans les meilleures conditions. Comme vous pouvez le constater, tout a été mis en place pour la désinfection des mains et le respect de la distanciation sociale. Chez Engen, vous allez pouvoir retrouver tous vos produits répondant à toutes vos attentes. Tous ces achats effectués en toute sécurité et en confiance. Bienvenue chez Engen. On vous dit tout depuis 22 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquêtes exclusives, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes, des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer, tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. Apresie sa bon diri basmati la, Black Camel, kan kwi li, li vinn mins, long, ek so pri abordab. Black Camel, extra top sa. Chers clients, chez Engen, votre sécurité est notre priorité. C'est pour cela que nous avons tout mis en œuvre afin de vous accueillir dans les meilleures conditions. Comme vous pouvez le constater, tout a été mis en place pour la désinfection des mains et le respect de la distanciation sociale. Chez Engen, vous allez pouvoir retrouver tous vos produits répondant à toutes vos attentes. Tous ces achats effectués en toute sécurité et en confiance. Bienvenue chez Engen. On vous dit tout depuis 22 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquêtes exclusives, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes, des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer, tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. La suite. 7 heures passées de 43 minutes. Alor, nou bann invite, zis avan, ti pe ekout lintervenan, donk, Kishan Parmanand. Finn dir nou, finn ena enn let ki finn anvoye, donk, o minister e pou alert lor lasitiasion sa kat zanfan ki ti pe ere, enn apel lor hotline ki pa finn reponn, enn let ki ziska zordi pa finn gagn okenn repons. Antretan, finn ariv le dram ki nou kone. E si nou get koinsidans de sa let la, li pratikman o mem moman kot lafi de 11 an dir li finn viktim. Donk, enn let ki dat di 15 zin. E donk, lafi dir ki inn gagn omwin enn semenn ou de semenn ki li finn et viktim, li osi, dabi. Se pratikman o mem moman ki sa let la anvoye pou alert lasitiasion ki, donk, lafi est agrese. Zot reaksion sur le plateau, Rita? Me ekoute, si ena enn let ki'nn anvway a la CDU, me nou pou bizin tann version de la CDU ki... Nou pou gagn enn ti moman la, nou pou gagn ki pa la, la. Nou pa kapav, kouma dir, fer le prose an labsans de lakize. Nou pou bizin gete. Me enn let, li enn zafer formel ki nou pa... E finn ena enn apel lor hotline osi. Ena enn apel lor hotline, me nou pou bizin gagn version de la CDU ek... Donk, bann ka koumsa, Rita, eski ou biro kapav ankete? Exactement, nou ankete. Se sa nou travay. Setadir ki kan enn sitwayin oubien enn ONG inn fer enn konplint ek li pa'nn gagn enn feedback de zotorite konserne, li vinn dan nou biro ek nou ankete lor la. E komie ka nou'nn ankete ek nou'nn ankete an profonder e nou'nn ariv a... Donk, mo'nn gagn kopi lalet, apre lemision, mo pou donn ou kopi de lalet pou kapav inisie ou lanket. Bien évidemment, nou pou bizin ankete lor la. Mélanie? Nou sorti lor la. Mwa, ba, mo rezwenn pwin Rita dan le sans ou se dezolan e se tre grav parski ena zisteman sa nimero dirzans ki le 113. E malerezman, se pa la premie fwa ki ena enn absans daksion par rapor a bann plint ki'nn fer. Mo kone ena boukou plint, mo kone, e zot ena boukou travay. Kapav, ena ki pou fer di mie ki zot kapav, me nou pa kapav pran okenn risk lor enn zanfan. Donk, pou mwa, li extrememan grav e extrememan tris. Me kan ou dir ena boukou travay, me dan sa ka la, zot bizin ogmant lefektif. Be, Jean-Luc, nou, o nivo de la sosiete sivil, ou bann manm ONG, ou manm individiel ki osi lor terin, nou fer, there's so much we can do, e nou pa kapav ranplas, anfin, nou pa kapav sibstitie nou a la plas de Leta, me nou fer boukou rekomandasion a sak fwa pou dir bizin ogmant lefektif, bizin gagn formasion osi, parski sakenn fer di mie ki zot kapav, me bizin gagn formasion, nou tou, dan tou le kor de metie, bizin gagn bann formasion kontini, e nou pa kapav, kouma dir, pretann ki nou kone. Nou bizin kontign aprann pou fer di mie qu'on peut dans la manière d'interroger un enfant, dans la manière d'agir rapidement, dans les questions qu'on pose, dans le respect qu'on a par rapport aux personnes et à la famille. Donk, ena enn long semin. E an rezon di parlman, donk nou finn lans linvitasion a la minis Koonjoo-Shah, me ki pa finn kapav prezan sur le plateau. Nou ena avek nou Vandana Jodoa, de l'Alternative Care Unit du ministère. Vandana Jodoa, bonsoir. Oui, bonsoir, bonsoir à tous. Mersi ou'nn aksepte pou reponn a nou bann kestion se swar. Avan la poz pib, nou finn ekout Kishan Pormanan, ki enn ONG ki travay dan Site Anoushka. Donk, li dir ki li finn inform la CDU ki ti ena le 14 zin, kat zanfan ki ti pe ere dan lari de Site Anoushka. E li dir ki sa de zanfan ki finn viktim dabi la, li ti parmi sa kat zanfan la. Eski o nivo de l'Alternative Care Unit, o nivo di minister, zot okouran de sa ka la? Eski zot inn gagn sa let la mem? Ou kone kan nou'nn gagn sa let la? Ofet, nou'nn gagn sa let la le 15. Wi, se sa, la dat a lakel li'nn anvway lalet, zisteman. Wi, le 15, nou'nn gagn sa let la, e anmemtan, lor hotline, kan raport sa issue la, nou'nn telefonn toutswit, nou'nn telefonn lapolis, lapolis Curepipe, le ERS, nou'nn dir, parski zanfan la pe res sur lari la. Nou'nn dir koumsa, al fer zot patrol touzour, nou pou desann sur le lieu. E answit de sa, kan lapolis inn retourne laba sur plas, telefonn nou, dir nou koumsa zot inn fer enn letour Site Anoushka, zot inn fini rod partou, zot pa'nn gagn zanfan. Zot pa'nn trouv mama la mem, e sirtou nou, nou kone ena selman de zanfan avek lamama. E la, bann la inn sers zanfan, inn sers tou, pa finn gagne. Aster nou, seki nou'nn fer? Nou, nou konn nou ena sa ransegnman. Le landime, seki nou fer, nou avoy nou lekip ofisie, parski nou ena enn multidisciplinary approach. Nou ena enn psikolog ki avek nou, atase avek nou, nou social worker ki avek nou, nou ena lapolis ki akonpagne avek nou. Nou al laba sur le lieu pou get lanfan. Pa ti ena personn. Nou'nn rod partou, zot inn fer enn letour dan rezidans Anoushka, pa'nn gagn personn. Nou'nn kontigne. Nou'nn esey rode, finalman, seki finn arive, anmemtan, nou'nn fer enn EPO. Kote mem nou gagn zanfan la, nou pa gagn zanfan la, nou fer enn EPO, se Emergency Protection Order, pou tou le kat zanfan. Savedir, kouma nou gagn zanfan, nou pou fer nou search, nou. Avek lapolis, nou fer enn EPO, nou rod zanfan la. Nou fer nou EPO avek magistrate on call. Fini fer EPO. Biensir, se CDU ki sipoze okip le ka, me toutaler, mo tann misie Permanent, li'nn dir koumsi sa bann zanfan la ti deza dan shelter, kifer nou'nn retourne, mo pou donn repons a sa osi, parski se tre inportan ki mo met lalimier sur sa, nou pa kapav nek selman dir, wi, Leta pa pe fer sa, Leta pa pe fer sa. Non, ou pe dir ki bann zanfan la pa ti dan shelter? Non, zanfan la ti dan shelter, me... Voilà, me kifer zanfan la retourn dan lafami alor? Le pourkwa zanfan la finn retourne, sa osi mo pou dir ou la. Me la, seki mo dir ou, se ke nou'nn fer search, nou'nn rod zanfan partou, pa finn gagne. Nou'nn kontigne. Nou'nn kontigne ziska nou'nn esey gete avek Brigad des Mineurs, kot nou kapav, e nou an kontak avek lapolis regularly. E nou'nn al, e nou'nn gagn linformasion ki zanfan la, li Chemin Grenier kot so matant. Bann ofisie inn bouze, inn al Chemin Grenier avek lapolis. Nou pa'nn gagne. Mem finalman, ce n'est que le 28, je crois, hein, le 28, la ki nou'nn kone kot bann zanfan la ete, e nou'nn desann, kot nou'nn gagn zanfan la, e premie swin ki bizin, se ki bann zanfan inn refere a lopital, parski nou fer first hand screening, medical screening pou konn leta de lanfan. E sa, le 28, donk dimans, la, dimans? Wi, wi. Me dimans, se le zour kot le deli finn komet. Exactement. Le crime. Non, dimans ki nou'nn gagn zanfan, e sa osi, enn caller, mo pa pou kapav dir ou kisannla, inn telefonn nou, inn dir nou. Non, non, nou res lor seki ou pe dir, ou pe dir. Eski ou finn kone ki zanfan la, li laba dimans? Dimans, atann mo fer ou kone la, hein, ti moman pou donn ou ler, mo bann ofisie pou get sa. E kouma nou'nn kone, nou'nn pran zanfan, mo ofisie inn sorti, pran zanfan, inn pran la, inn amenn zot lopital, nou'nn fer first hand screening, kot vreman, ou kone, kan ou dir pran zanfan la, kisannla ki zot inn pran amenn lopital la, hein? Madam, kisannla ki zot inn pran? Lekel de zanfan ki ou pe fer referans, madam? Mo pe donn ou de zanfan, enn 3 an, enn 6 an. Mo pe donn ou lot de zanfan ki'nn retourn se so paran. Non, non. Le de ki'nn agrese sexielman. Non, mo pa pe dir ou sa la. Non, lanfan de 6 an, se enn ti frer, se enn ti frer. Non, non, nou gagn de lot zanfan, bann peti. Mo pa pou donn ou le non. Non, non, bien sir, nou pa interese konn le non. Konfidansialite di ka, e mo pa pou kapav donn ou plis de detay. Donk, lanfan de 3 e 6 an, nou pa pe koz de lanfan ki a ete viktim de viol. Non, ena enn dedan, enn, nou gagn garson, enn fi. Lafi ti viktim, se sa ki nou la, Lafi de kel az? Lafi de 3 an? Ou kone, mo'nn dir ou, le peti, savedir 3 an. Ok. Wi. Donk, savedir, ok, savedir, li al lopital, li gagn so medical screening. Non, non, non. Ena enn zafer ki pa kler. Ena enn zafer pa kler ditou. Kan ou gagn tifi la, eski la... Eskize mwa, mo pa pe resi tann ou bien. Non. Lafi de 3 an ki ou dir, zot inn al trouv li sa zour la dimans, ok? Wi. Eski, kan zot inn trouv li, lafi, tou bann temwagnaz finn dir ki lanfan ete an san. Eski zot inn trouv zanfan la, sa moman la, zot? Sa mem moman la, nou trouv zanfan la, e ou kone kan kes inn... Ben non, forseman pa sa mem moman la, parski se... Non, non, atann, Madam, non, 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 li pa kler seki ou pe dir, se inposib ki sa ler la ou zwenn zanfan la, parski dimoun ki'nn donn kas, bann vwazin inn donn kas pou amenn lopital. Se zot ki'nn dir mama la amenn lopital parski ou zanfan pe segne. Non, mo pe dir ou, kouma nou, nou intervinn, dan ki fason nou intervinn e ki bann ransegnman ki nou finn gagne pou nou intervinn. A kel moman, a kel er exakteman la CDU ti sir plas, dimans? 8 er. 20 er? 8 er swar, a 20 er, nou gagn linformasion. Si nou pa fer erer, la depozision a ete fet a 20 er 45. Donk, ou pe dir nou ki ou'nn arive zis apre le deli? Non, ekoute, 8 er, mo bann ofisie inn pran zanfan, inn amenn lopital pou fer screening, parski sa ka la inn raporte par so matant. Inn dir nou koumsa, zanfan la pe segne. Pa personn dot, pena vwazin, pena personn, ena bann, samem so matant. Sa kan depozision fini fer, ki CDU fini et okouran. Lapolis inn pran zanfan, inn amenn lopital for the screening. Pa pe reponn mo kestion, savedir kan depozision fini fer lapolis, lerla lapolis inn inform CDU, e se la ki CDU finn kone. Non, se ke kan enn zanfan li sexually abused, premie swin, se tre inportan. Savedir, premie swin, se a lopital. Premie swin, inn transport zanfan, inn amenn lopital, pou zanfan la, koumadir, medsin kapav okip li. An paralel, nou fer enn PMO, kot pran so statement, et cetera. Lapolis vinn pran so statement. Sa se criminal inquiry. An paralel, nou ti ena nou psikolog atase avek nou, ki vinn donn tou support ki bizin, parski zanfan la, la kot li ti ete dan sa leta la, li ti tromatize, enn zanfan de 3 an. E nou konn leta despri de lanfan. E la, nou ti bizin donn tou sa support la, savedir, nou pa kapav perdi nou letan pran statement, olie nou donn bann swin. Non, me bien evidaman, lesansiel, se ki donn zanfan la bann swin. Me mo pou le moman, nou skip sa parti la. Mo ti anvi revinn depi ki ou konn. Donk, savedir ou konn ka la tre bien. Donk, depi le 15, zot okouran de sa ka la. Wi. Zot pa'nn zwenn bann zanfan la, inn al rode partou, me eski lamama, zot inn zwenn li omwin? Ou kone, lamama, nou pa'nn zwenn li ditou. Parski ou kone, fransman, mo pou dir ou, mo pa kapav donn ou plis de detay sir sa ka la, me mo kapav dir ou, ti ena de lezot zanfan ki ti retire, parski zot a kat, zot pa selman a de, kat zanfan, de enn tipe pli gran, ki ti retire di CDU, e sa bann zanfan la ti plase dan nou bann abri. Ou kone, UN Alternative Care Guidelines dir nou ki enn zanfan pa kapav toutlong so lavi de lanfans, li abit dan enn shelter. Bien entendu. Alor, seki nou fer, nou, o nivo de minister, nou ena enn program tre louab ki nou apel Back to Home Program. Seki nou fer, kan zanfan la dan shelter, nou fer bann rankont avek paran, nou donn vizit parantal pou, kouma dir, zanfan la ankor ena bonding avek se paran. Dakor? Me selman, nou pran an kont ki zanfan la, li pa risk ki zanfan la pa finn et abize ou inceste par se paran, lerla nou donn vizit, non, sa ditou pa. Me zisteman, mo revinn a sa, me kifer li retourne avek so bann paran? Ah, mo pe dir ou la, mo pe rakont ou la. Seki finn arive, nou donn bann vizit. Pa, sa granmer, ou kone granmer de se zanfan la, inn vinn de lavan, linn sign enn consent form pou pran the custody and care of these minor ansam avek mama tou. Sa osi pou pran zanfan la, pa pou abit a Forest Side, Site Anoushka, me a Floréal, zot ena zot lakaz. Alor, mo pou interonp ou toutswit parski li extrememan grav, seki ou dir mwa, parski ou finn remet li dan lame mama la, alor ki ou kone ki lor let la. Non, non, ekout seki mo pe dir ou. Dan let la, li ekrir klerman, X, donk le nom de enn zanfan la, ek so bann lezot frer, are living with mother in an unfixed place. Deza la, li pa serye ki met, ou pa kone kot mama la reste, remet zanfan la dan so lame. Deziem, mother is said to be an alcoholic. Granmer, li met dan lame granmer. Misie Emile, zanfan retour, seki nou fer la, sete an zanvie. Se pa mintnan ki nou retourn zanfan la. Sa ka la inn raporte o nivo de CDU an 2016. Li pa enn ka mintnan la. Wi, me lalet, ou gagn lalet la le 15. Mo pe dir ou an zanvie. Wi, me ou finn gagn sa let la le 15 ki, donk se mintnan ki ou konn sitiasion la, me kan ou ti tir li an zanvie, ou ti konn sitiasion la. Se pa sa. Se an zanvie ki lakour distrik de Curepipe, ki linn analiz tou bann rapor ki bizin, linn fer probation vet, linn fer probation osi ale, sikolog inn donn so rapor, li, linn determinn the case pou fer retourn zanfan se granmer. E sa osi avek tou le kat zanfan ki pou abit dan Floréal, in a place of, kouma dir, mo pe le dir ou, safe. Me kouma zot inn fer le swivi, Vandana Jodoa? Eski zot inn swiv sa bann zanfan la? Bien sir. Me ou fer swivi, ou pa kone kot zanfan la ete? Pa bizin bliye, nou ti ena enn period de konfinnman kot personn pa finn kapav sorti, me selman, seki mo kapav dir ou, depi zanvie, nou al fer apepre... Konfinnman koumanse an mars, zanvie, retourn ek zanfan. Ena fevriye, ena mars, ena mwa me, avril, me, zin. Me kan nou pe koz bann ka parey, Vandana Jodoa, se bann zanfan ki a risk, toutswit, ale, nou pe koz konfinnman, ok, me apre le konfinnman, eski zot inn resi al get sa bann zanfan la? Elodie, zot touzour a risk dan konfinnman, pli ankor. Sertennman, sertennman. Me eski zot inn resi al get mem apre le konfinnman, resi al get sa bann zanfan la? Eski ou ti kone kot sa zot pe reste e dan ki kondision zot pe viv? Parski nou pe koz kanmem kat zanfan ki a risk. Lalet li arive le 15 e se la dat a lakel sa tifi la pe dir li viktim dabi. Ou kone, mo pe dir ou, mo pe redir ou, nou swivi pa selman akoz konfinnman nou'nn arete. Depi zanvie a fevriye, a mars, nou'nn fini fer apepre kat ou sink vizit. But everything was okay. Even during confinement, nou'nn fer phone calls, nou'nn fer follow-up. Kan konfinnman fini, antretan, mama la ti fini pran zanfan, ti fini bouze, ti fini al Anouchka, nou'nn rod zanfan. D'où ma question, madame, est-ce que le suivi a été fait? Bien sir. Pourkwa nou pa pou fer swivi? Tou zanfan ki nou retourne pandan enn an, fransman, nou fer tou nou swivi ki bizin. E anplis de sa, nou ena nou sikolog ki la. Alor, ou fer swivi? Nou fer tou swivi pou gete si zanfan la, li sikolozikman ok, emosionelman li ok, li well, kouma dir, settle dan plas ki li ete. Me zame ou pa'nn trouv nanye de, donk, okenn sign lor sa bann zanfan ki viktim de servis la, alor ki travayer sosial dir ki bann paran la mem Non, si nou ti trouv sa, fransman, Emile, zame le minister ti pou retourn zanfan. E pa selman CDU, CDU fer enn travay tre louab ki nou pa kapav konpare with any other institution ki li ACU. Ou kone sa bann shelter la, ou get sa bann zanfan la, fransman, nou pou dir ou, sa swin ki zot gagne. Mo pa dir ou nou donn enn servis siper extra, me selman kanmem, zot gagn the basic requirement, zot ledikasion, everything seki bizin catered for, nou catered for. Me si ou swivi ti enn reisit, ou ti pou kone ki zanfan la inn fini abize depi le 15 zin. Non, be, ou kone ki arive. Kan zanfan la inn sorti, kan nou pe rod zanfan la, nou. Ou kone parfwa li arive, wi, Leta bizin step in kan ena bann aksion pou pran. Me selman tou responsabilite, li pa kapav zis lor Leta. Nou pa pe dir tou responsabilite Leta, sertennman pa. La, ena enn kes abi. Me kot responsabilite parantal? Wi, me d'où la rezon ki fer pa kapav remet enn zanfan ant lame d'enn paran ki pa responsab. Zame, nou pa'nn donn paran la, nou donn granmer, wi, the parent, kot, mo pa pou kapav dir ou plis ki sa, parski ena bann issue de konfidansialite, seki inn arive dan sa fami la apre. Li pa ve dir minister pa'nn fer swivi. Li pa ve dir ki parfwa ena bann zafer ki ou pa atann kapav arive, ki le minister pa et a blame. Mo ena enn kestion pou ou, donk, ou pe dir nou, nou pa'nn fer swivi, nou pa'nn fer sa. Mwa, mo pe rasir ou, pa dir ou pa'nn fer swivi, petet le swivi pa'nn fer dan bann meyer kondision, parski ou ti pou kone ki zanfan la finn abize. Donk, enn dernie kestion, eski le travayer sosial ki finn avoy sa let la, eski ou biro finn omwin pran kontak avek li, solisite kan pa ti pe trouv bann zanfan la? Parski li, li trouv zot, li. Ou kone, biensir, nou kontakte sa misie la, parski li dir, li fer nou kone ki limem, li pran ERS, li al rod lafami. Sa, le swar mem di zour ki le 14, mo krwar ki sa ti raporte, li fer nou kone ki li al se, nou dir isi, nou, nou pe fer Wi, avek lapolis Curepipe, li ale dan zot biro. Eski kan ou dir mwa ou al rod li, ou pa'nn gagn li, eski ou finn al rezwenn misie la pou dir, montre ou bann ofisie kot bann zanfan la ete? Ou kone, enn fwa enn ka vinn dan lame le minister, le minister fer tou le swivi, li. Ou kone la, ou pa reponn mo kestion. La, imediatman, non, ou pa pe reponn mo kestion. Mo demann ou, sa misie la, madam, silvouple, mo poz ou enn kestion. Report avek X, Y, Z stakeholders, ki aksion nou pe pran. Non, nou pa pe dir ou ki ou bizin, non, non. Lakestion li sinp. Enn dimoun, li okouran kot sa bann dimoun la ete. Eski ou finn solisit sa dimoun la pou demann li kot sa bann zanfan la ete? Parski ou pe rod li, ou pa pe trouv li. Non, be, pou koumanse, let la pa'nn vinn kot mo mem sa. Be kan mwa, mo kot ou, pa kot ou, ki sa ve dir dan minister sa, nespa? Ou travay dan minister? Wi, mo travay dan le minister. Me vwala, let la ete adrese a CDU ki enn parti de minister, akote ena Alternative Unit. Wi. Let la pa'nn al dan enn lot departman, enn lot minister. Li vinn dan ou minister. Get sa, let la, li kapav vinn al CDU, wi. Mwa, ou pe dir ki madam Churaman, ki so nom lor la, pa finn fer le swivi ek ou? Non, mo pa kapav akiz madam Churaman, sorry. Ou kone, mwa, ou kone nou travay, nou ena enn lekip formidab ki nou travay. Si ou pa pe krwar, mo pa kone kouma mo pa ena kestion krwar ou pa krwar, mwa, mo pe poz ou kestion antan ki zournalis. Intervention par rapor zanfan la so leta. Ou pe dir mwa, let la pa'nn vinn kot ou, let la pa ti dan ou departman, CDU. Non, non, mo pa pe dir ou sa, ale, ok. Let la inn vinn dan le minister, mo pa pe dir ou X, Y, Z pa'nn pran aksion, me selman kouma let la inn vini, intervention prompt li finn fer. Nou'nn rod zanfan, pa finn gagne. Mama inn pran zanfan, inn sove. Eski le minister an tor? Minister finn rod zanfan partou kot li kapav, ziska mo ofisie kat fwa inn al Chemin Grenier pou rod zanfan. E mo pe dir ou, se lofisie ki inn gagn zanfan, sa lot de zanfan la. E retour de zanfan, se pa sa bann de ti zanfan la ki ti retourne, sa de zanfan la ti toultan avek zot paran. Se lot de zanfan ki inn retourne, ladan ena enn parmi ki inn abize. Ok. Hein? Me selman seki mo kapav dir ou, sa multidisciplinary approach la, sa nou aplike, wi, me selman la, seki pe arive, se mo kapav dir ou, minister pe travay laraspie avek la kolaborasion de tou bann stakeholders, pa selman le minister, me ena bann stakeholders tre kle, e biensir, nou koz lor outi de parantalite, et cetera. Nou pe travay sir sa osi, pa selman sa, e nou trouve ki la selil familial, li pe dezenere, li pe degrade di zour o, kouma dir, li pe ale mem, nou pa Donk, ena enn gro travay a fer. An tou ka, Madam Djodoua, mersi ou lintervansion se swar dan lemision. Donk, lefet ki mem si ou pe dir ou fer enn travay formidab, de zanfan finn et viktim d'agression sexuelle, enn 3 an, enn 9 an, e bann zanfan la, dimoun pe bizin donn kas pou amenn zot lopital, bann sispe, donk, dan lafer finn donn mama kas pou amenn tifi lopital, mo pa kone ki moman ki ou finn intervenir, mo pa kone ki moman ki CDU finn rant an ze. An tou ka, ou lexplikasion pa finn konvink mwa ditou, e mo sir, donk, bann oditer pou retenir seki zot inn tande. Non, me selman, Jean-Luc, mo bizin kanmem dir enn zafer, hein, dan la realite de soz, li arive ki kan ACU inn retourn enn zanfan dan so milie familial, ki enn de bann guidelines de alternative care, hein, ki pa les zanfan toultan dan shelter. Sa bout la, li vre. Me inn arive, e sa mo kapav dir ou, ki kan retras sa bann zanfan ki'nn retourne la, pa trouv zot parski... Me Rizabeth Samy, sorry, mo, non, mo pe zis dir ou sa bout la. Mo pa pou dakor ek ou sur le point ki... Non, mo pa pe dir ou dakor, pa dakor, mo pe dir ou, li arive, mo totalman dakor, li arive. Kan ou dir mwa ou ena enn swivi, ki sa vedir swivi? Ah wi, sa wi. Kan ou ena enn swivi, ou bizin kone kot zanfan la ete. Me li arive ki kan rod bann zanfan la. Lakour inn donn ou enn lord, inn otoriz ou gagn zanfan la, ou pa kapav kone kot la. Ou al dir lakour kone pa pe trouv zanfan la. Toutafe, me mo panse sa bann prosedir la inn anklanse. Donk, nou zis sa bout la, parski nou pe koz zanfan la. Nou, toutafe, nou pe koz zanfan. Me mo pe zis... E malerezman, vwala seki inn arive. Toutafe. Me mo pe zis atir latansion ki li arive osi, ki parfwa remet zanfan a enn responsible party, ek apre... Rita, nou fer boukou lanket, ou travay boukou zanfan an difikilte. Mo poz ou enn sel kestion. Si ou fer enn lanket an bonne et due forme, enn swivi konvenab, ou ti pou kone ki sa fami la, dimwin sa paran la, ou pa kapav remet zanfan la so lame. Ou pou dakor ek mwa? Parski dan sa let ki mo ena an mo prezans la, li dir deza ki mama la violant li. Mama la alkolik. Non, me selman Vandana Djodoa pa dir inn remet a paran, inn remet a granmer. Me li dir avek lamama, ti ansam ek lagranmer. Lamama ansam. Wi, kouma dir, inn remet a granmer. Donk, mo pa pe pran personn so par, mo pa krwar ou gagn drwa parski ou defanser de bann zanfan. Wi, non, mo pa pe pran so par, mo pe zis dir ki kan parfwa SIU remet lanfan, e petet li a risk, nou bizin revwar sa polisi la, mo azoute lor la, parfwa inn remet sa enn granmer ki'nn dir li responsab, me apre, zanfan disparet, al par isi, al par la. Donk, mo dakor avek ou, Jean-Luc, lanket bizin sere e nou bizin fer enn swivi pli sere, nou bizin retenir sa. E get bien bann fakter a risk osi, parski si ena violans, maltretans, lalkol ki enn fakter frazilizan an plis, sa fer boukou deleman ki fo pran an konsiderasion e ankor plis pou akrwat set sirveyans la. E mo panse ki, kan ou pe dir mwa sa let la an ou prezans, mo panse ki, kouma nou dir dan rapor, nou bizin vreman travay an close collaboration ek bann ONG. Sa, nou pa pou kapav fer lekonomi de sa ditou. SIU, CDU, Ombudsperson, bizin travay an etrwat kolaborasion. Wi, ankor pli grav si le minister okouran de sa ka la, okouran de sa dosie la, okouran de set fami la, ki swivi pe fer e ki zanfan, de zanfan finn viktim dabi sexiel. Li ankor pli grav, mo panse. Wi, li demann lanket. 2084999, 2085999, ou kapav koumans telefonn nou, nou pran bann lapel apre lapoz pib. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Chers clients, chez Engen, votre sécurité est notre priorité. C'est pour cela que nous avons tout mis en œuvre afin de vous accueillir dans les meilleures conditions. Comme vous pouvez le constater, tout a été mis en place pour la désinfection des mains et le respect de la distanciation sociale. Chez Engen, vous allez pouvoir retrouver tous vos produits répondant à toutes vos attentes. Tous ces achats effectués en toute sécurité et en confiance. Bienvenue chez Engen. Apresie sa bon diri basmati la, Black Camel, kan kwi li, li vinn mins, long, ek so pri abordab. Black Camel, extra top sa. On vous dit tout depuis 22 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquêtes exclusives, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes, des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer, tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. Apresie sa bon diri basmati la, Black Camel, kan kwi li, li vinn mins, long, ek so pri abordab. Black Camel, extra top sa. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. 18 heures passées de 9 minutes, ou pe ekout nou lemision ce soir ki konsern le monde de l'enfance avek tou bann problem ki nou pe tande donk dan set emision. Nou alon direksion de Belle Rose, nou pran premie apel, Lindor avek nou, bonsoir. Allô, bonsoir. Oui. Bonsoir. Bonsoir. Radio Plus. Bonsoir, bonsoir. Wi, nou ekout ou, Lindor. Bon, kouma mo pe ekout emision, sa inn frap mwa enn tigit, parski mwa enn travayer sosial, mwa. Me Belle Rose, enn madam finn vinn abite, be kan nou pe koz avek li, li dir ou li ena wit zanfan. Wit zanfan, e li finn viv avek sink misie. Konpran mwa enn ti kou la, hein? Right. Parfwa, ena bann zanfan la vinn ase gran, zot vinn zwenn li, kouma demann madam la, kot bann la abite. Te non, pa kone kot bann la abite. Ou kone kat tifi, sipa sink tifi, oubien lerest garson. Pa kone kot li abite. Me dan sa ka la, ki bizin fer? Sa ka responsab? Leta? Sa ou responsab? Dir mwa enn ti kou. Mwa ekout dan laradio. Bann zanfan la, ki laz ena, hein? Ena ki ena 8 an, 7 an. Donk, zot pena enn adilt avek zot? Zot pa sou... Koman? Koman? Zot pa sou la proteksion enn adilt? Personn. Non, me kot zot abite, zot dan lari, zot ere partou, koman? Non, me pa kone mem kot bann la abite. Bann anfan de ri? Madam la pa kone mem kot bann la abite. Non, kot bann zanfan la abitie ete, kot ou abitie trouv zot? Me bann la vinn kot sa madam la. Wi. Wi, bann la vini kot madam la, se kan nou demann li, kisa bann zanfan la sa? Li dir, non, so bann zanfan sa. Ou deza raport ka la a bann otorite? Koman? Ou deza raport sa ka la bann otorite? Non, me kouma ou kapav rant ladan? Parski madam la, me se le rol de sak sitwayin, se pa kouma ou kapav rant ladan. Si ou pe kone bann zanfan pa kone kot zot reste, zot ena enn problem pou zot proteksion. Donk, mo panse li rol de sak sitwayin. Non, me mwa, mo panse, madam la bizin kone kot bann la pe abite. Li fini kare avek mwa, pa kone kot pe abite. E madam la alkolik. Ankor plis ki sa ti bizin interpel ou, ki ou raport le ka. Mersi kanmem, Lindor, de l'intervention. Donk, petet, si nou kapav evantielman, Rita, si ou... Non, ou kone, nou pe, non, seki mo anvi dir lor la, nou pe viv dan enn sitiasion dan lepei, dan lemond enn tipe, kot la selil familial inn eklate, inn frazilize. E de pli an pli, nou pou gagn bann zanfan a risk koumsa. Alor, misie la pe dir, Leta an tor, lot an tor. Li, kouma dir, nou redir, nou ena sa balans, Leta bizin pran so responsabilite. Leta, se pa zis enn gouvernman, hein, se tou bann institision, bann ONG. Leta, so definision, ou kone ki li ete, li enn ansam d'institision, me osi, paran bizin pran so responsabilite. Me li vre, nou repet li, kan paran la pa pe asim so responsabilite, nou pa kapav les enn zanfan an danze. Alor, nou pou bizin revwar. Me se le rol du sitwayin osi, hein. Le rol du sitwayin de dir, me nou pou bizin revwar. E kan nou pou bizin revwar, mwa, seki nou pe dir, Leta li tousel pa pou kapav regle sa problem grav ki zanfan pe gagne dan lepei la. Bien évidemment, bien évidemment. Nou pou bizin ser lekoud, ACU, CDU, Ombudsperson, ONG, tou dimoun, nou pou bizin ena sa, mersi Mélanie, sa sinerzi la, nou pou bizin ena li la. E ke... Ou kone, bien lontan nou pe koz sa, me... Wi, nou pou bizin ena li. Poz lakestion, ena enn seval de batay, Mélanie, ou osi parey kouma Rita, Children's Bill. Donk, nou finn arsi tann li dan toultan bann program gouvernmantal li vini. E la ankor, nou tann laminis yer dir ki seki pe pous li pou vinn pli vit avek Children's Bill. Donk, mo swete, nou swete ki sa vini rapidman. Ou ena boukou lespwar, ou, lor sa Children's Bill la? Mwa, mo ena lespwar an limanite e ena zafer bizin sanze, bann sitiasion bizin sanze. Apre, enn bill, se pa sifizan. C'est la qualité d'accompagnement et la qualité de formation des personnes qui sont vis-à-vis des enfants. Se lor sa ki mwa mo le mize, e an sa ki mo le krwar, e an la sinerzi, kouma Rita pe dir. Parski si nou pe koumans al di prinsip ki, be mwa mo konn tou, mo pa bizin nanye, e ki tou nou fer nou mari bon travay, be nou pa kapav avans koumsa, parski mem si sakenn fer di mie ki pe, nou ena bann fay, nou ena bann lakinn, nou ena bann mankman, se akoz sa ki nou ansam, ki nou bizin travay. Donk, enn bill, se bien, nou pe atann li depi boukou lane, me ce n'est pas suffisant. C'est la qualité, la substance, la qualité des services qui vont aller avec le bill. 208 4999, 208 5999, nou ena avek nou lansien mazistra Raj Pentiah. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir Jean-Luc Emile e plato, e tou bann invite. Bonsoir, misie. Mersi. Wi, wi, nou pe ekout ou. Jean-Luc, Mo pe ekout ou depi odebi sa emision la. Plis mo ekout ou, plis mo santi linsekirite ki nou bann zanfan fer fas. Eski ou rann ou kont seki nou pe ekoute lor sa plato la zordi? Lotorite kone depi le 15 ki zanfan la pa an sekirite. Lotorite kone ki mama la alkolik. Lotorite kone ki mama la pa konpetan pou get so bann zanfan. Lotorite vinn dir koumsa ki donn zanfan granmer. Enn de bann zafer ki lakour inpoze dan bann kondision ki donn enn zanfan sou lagard de kelkin, se ki so kontak li bizin etabli, ki rapor sikolozik, probation, bizin etablir sa. Azordi, nou pe dir koumsa, nou bizin pran plis prekosion. Madam Rita Venkatasamy, nou pa kapav afford dir sa. Nou pe fer fas enn deziem ka dan enn rezidans kot enn zanfan finn et abize dan lespas de kelke mwa. E mo pe dir ou, li enn de tro. Plis mo pe ekout zot, plis zot lor defansiv. Li pa akseptab antan ki enn paran, mo pe koz avek ou. Nou bizin asime la. Ena mankman de lapar de lotorite dan sa zafer la. Mwa, de tou mo gete, de odebi kan mo ekout sa, telman inn tous mwa, inn interpel mwa, parski nou zanfan, sa mo pe redir ou. Mo pa get sa kouma sa madam ki pa apt a get so zanfan la, si mo kapav permet mwa dir sa, mo pa la pou ziz li ek so sirkonstans, me mo pou rapel mwa enn mo ki Monseigneur Mangela, Leper Mangela finn koze souvan lor radio, kan li koz bann homeless persons. Li dir koumsa, li pa sifi de donn enn dimoun enn lakaz. Me li pli inportan e li primordial ki nou fer enn swivi, enn akonpagnman pou asire ki sa lakaz la pe abouti pou provide sa shelter la. La, nou pe koz enn zanfan so lavenir ki ena 3 an la. Kelkepar, Leta bizin asim so responsabilite, madam. Mo pe ekout madam Djodoua koze. Me c'est du n'importe quoi. Ou permet mwa, avek tou lerespe ki mo kapav dwa li, mo pa konn madam la, me ou bann oditer ek leplato bizin aksepte sa. She's defending X, Y and Z from beginning to the end, me li admet lefe ki li hand over the child a granmer ek mama. E apre li dir koumsa, li fer swivi depi Zanvie. Apre li dir koumsa, li pa'nn resi kont depi le 15 pou vinn le 28. Kan Jean-Luc Emile met li sur le point, li dir li koumsa, be dimans ou'nn zwenn li, ki ler, hein? La, li koumans koz ninport kwa, li koumans nway lepwason la. Li pa akseptab. Mo demann ou, madam, ki ou ena lepouvwar neseser, ou ena lotorite neseser kom ombudsperson, ki ou rant dan sa matier la, ki nou pwint ledwa a la personn konserne, nou bizin asime. Ya, mersi, Raj Pantial. Ena boukou oditer ki pe atann anlign pou nou fer ou pwin. Mersi boukou pou lintervansion. Donk, nou pran not apel, Goulem de Curepipe. Alo? Alo, wi, se Goulem de Curepipe. Bonswar. Wi, bonswar. Bonswar tou lezinvite. Bonswar. Kan mo pe ekout sa, koumsi dire mo pe trouv mwa dan enn plato politik. Tou respe ki mo ena pou madam Rita Venkatasamy, kouma pe defann. Mo krwar met inn fini dir tou la. Raj Pantial, mem bann words, hein. E mo dir bon apeti, enn bon ti mo pou sa madam ki ti kone Vandana, Tafradia, li pe begeye. Which is which, Jean-Luc? Ou'nn poz li kestion, ou'nn poz li tou. Be kot nou pe ale? Konvansion, bann mo for sa. Morisien pa kone ki ete konvansion, drwa de lanfan, et cetera. Kouma dir, pe vinn koz politik dan radio. Erezman, ena Radio Plus, ou konpran? Nou arete ar sa. Mo anvi dir enn ti zafer. Eski nou bann dimoun dan minister bien forme? Raj Pantial inn dir tou la, inn dir tou, mo pa pou al lor la. Eski vreman zot, madam la begeye kan Jean-Luc ou pe poz li lakestion? Non, anfin, madam la, selman, sel moman, li pena bann repons pou li done. An tou ka, li enn ofisie minister, hein, donk se pa li ki fer polisi di minister, donk li travay dan le minister, li reponn a la mezir ki li kapav reponn, mo sipoze li pena tou bann eleman, donk li finn intervenir, se la personn ki ena delege par le minister pou reponn, me malerezman, li sanble pena tou bann eleman, ou dimwin, donk, li pena tou bann pwin, donk, lor lekel sa dosie la repoze. Me mersi Goulem kanmem pou lintervansion se swar. E la, la rezi fer nou sign, Elodie, nou ena kelkin. Nou ena Gina de Cité Anouchka, bonswar. Wi, bonswar. Wi, nou ekout ou. Bonswar. Wi, mwa, seki mo ti ena pou dir, parski taler la mo ekout sa madam la ti pe koze. Me mwa, mo ena enn repons pou donn madam la. Ofet, mo pou vinn a insidan dimans ki'nn pase, parski se mwa ki'nn telefonn CBU. Ou parante a lanfan, madam? Non, non, mo pa parante a lanfan. E pou vinn lor le 15 tou, mo pou koz tou. Ofet, Le 15, kan bann la ti vini, ti vinn koz ar mama la, CDU ti vini, ti vinn koz ar mama la, se pa ti vinn rod lanfan. Ti zis vinn koz ar mama la, ti dir mama la, li dir retourn kot so misie. E misie la, li dir li pa pou retourn ar madam la, li. Le 16, zot inn vini avek lapolis, inn rod mama la, pa'nn gagne. E bann zanfan la, de zanfan ladan, ti pe res kot mwa. A kot ou, ok. De gran la, ti pe res kot mwa, wi. Dan Site Anouchka, ti pe res kot mwa. E swit a sa, mo'nn gagn kontak avek ofisie CDU la, mama la ki'nn telefonn li, mo resi gagn kontak avek li, mo koz ar li. Li dir, "Madam, kifer ou pa pran de gran zanfan la?" Mo dir, "Ok, mo kapav pran sarz de gran zanfan la." E tou inn aret lamem. Tou inn aret lamem, san okenn swivi, san okenn nanye. Se vre ki ti ena bann soz la, me san okenn swivi, san nanye. E swit a sa, bann zanfan la, zot inn res kot mwa, mama la souvan vinn kriye zot, mama la, li deza sou. Pe inport. Tou inn arive, mo pa'nn kas latet, bann zanfan inn al promne kot zot matant. Mo dir, "Bon, ok, be zot mama pe les zot al kot zot matant, les zot al kot zot matant." Kan sa, kan ou pe dir la? Pou apartir le 15 la. Wi. Apartir le 15. E, bon, tou sa bann zafer, enn kou, parski bann zanfan kot zot matant, mo kone zot kot zot matant. Me nou revinn pou dimans. Dimans, ver 4 er, 4 er 10. Wi. Mama la inn zwenn mwa lor semin, li dir mwa koumsa, so tifi, disan pe sorti, ena disan ek so tifi. Ki ler ou pe dir nou la? 4 er 10. 4 er 15 tanto. Mama la inn zwenn mwa lor semin, li dir mwa koumsa la, ena disan ek so tifi. E mo dir li, "Bon, mo pou vinn get twa enn ti mama la." Kan mo'nn ale, vremem, seki mo'nn trouve, pa fasil ditou. Mwa, par mo bonn fwa ki mo'nn fer, mo'nn dir li koumsa, to kone, mo pe rod enn transpor, mo pou amenn twa lopital, pran zanfan la kouma li ete, mem si mo bizin pey transpor la apre, nou al lopital. Vremem, mo'nn rod transpor pou amenn li lopital, kan sofer la inn vinn devan laport, mama la inn dir non, li pa pou al lopital, li. E ladan, li'nn dir, kan sofer la inn dir, be pa pou al lopital, li pe ale. Mo dir li, ok. Mama la inn dir li pou bizin rins zanfan la avek delo disel pou aret sa segnman la. Li pa'nn rod al lopital akoz CDU. Tou soz, me finalman, se mwa ki'nn kontakte CDU, ofisie ki... Ki ler ou kontakte zot? Ki ler sa? Mo kontakte zot 5 er 30. Ok. Parski mo pe rod tou solision, mo pa pe kone kouma mo pou fer. Mo kontakte zot e bann la inn vini ver 8 er. E la, si kan bann la inn vini, mo'nn al zwenn zot, mo montre zot lakaz la kot madam la inn ale, madam la dan lakaz ki'nn ariv sa insidan la, li'nn kit lakaz la, li'nn al kasiet kot enn lot dimoun. E la, donk, sa ve dir a 8 er, li ti touzour pa ankor amenn li lopital la? Non, li pa ankor amenn li lopital, e mama la inn kit li kot dimoun la, li pe marse partou. Ki dimoun li'nn kit li? Kot ki dimoun? Li'nn kit li kot enn madam. Ok. Li pe marse partou. Finalman, lapolis inn vini, inn resi pran premie zanfan ki'nn gagne, inn gagn ti garson la. Madam inn pran sa ti baba 3 an la avek li lor so zepol. Li'nn dir koumkwa li pe al rod enn palto pou met lor li. Li mem zour bann la, li'nn rod sove. Erezman, lapolis inn resi gagn li. Inn resi gagn li, me ladan mo res bet, kifer zot pe vinn, bann la pe vinn sant enn bann kalite zistwar. Madam la pe dir koumsa, pandan konfinnman pa'nn kapav sorti. Me tou sa bann ONG ki'nn vinn ed bann dimoun, madam la ti eksplik, bann minister ti deza okouran ki bann zanfan la ti, zot ti kone si zanfan la ti pe manze? Zot pa ti konn bann ONG kouma kapav vinn sorti, bann volonter kouma inn kapav sorti dan moman konfinnman pou vinn ed dimoun, pou vinn kit kiksoz pou dimoun manze. Be, zot ki pe dan gouvernman, zot pa'nn kapav sorti? Zot pa'nn kapav fer enn swivi pou sa zanfan la? Sa de zanfan la, depi kan res avek ou, madam? Sa bann zanfan res kot mwa, savedir koumansman mwa de zin. Wi, koumansman mwa de zin. Savedir, se terib seki ou pe dir nou, parski li vinn montre ankor enn fwa plis lafay dan nou sistem, lafay dan le prosedir, e ki taler la, sa madam la pe dir nou, a 20 er, CDU inn desann lor terin pou al sez zanfan, ou aprann sa depi, donk, 16 er, e ki ou finn inform la CDU depi 5 er de la sitiasion. E zanfan la finn touzour pa al lopital kan inn ariv a 20 er. Nou, mo imazine dan ki leta zanfan la ti ete e ki li pe resanti e ki douler ki li kapav donk, pe gagne dan sa moman. Nou pou pas lor sa parti la, parski sa vremem irit mwa kan mo tann seki ou pe dir. Donk, me ou finn donk aksepte pou pran bann zanfan la. Kan lezotorite pe dir ki ena enn swivi, eski bann la ti kone zanfan la res kot ou? Wi, ena enn ofisie, se kan zot inn vini le 15, le 15 zot inn vini, zot inn vinn koz ar mama la, zot inn koz ek de zanfan la, de zanfan ti kot mwa, zot pa ti ankor okouran. Donk, le 15, savedir bann zanfan la ti vizib, zot ti dan landrwa la, Site Anouchka. Wi, enn ofisie CDU inn koz ar zot, bann la inn vini dan loto, ti ena de ofisie, de ofisie la inn koz ar zot. Ou ekout kouma mwa, taler la, sa madam la inn dir ki pa ti pe trouv zot ditou. Me se sa akoz mem ki mo'nn interese pou telefonn lor Radio Plus. Donk, sa de la ti la, lezot ti la kot zot matant. E apre, kan bann zanfan la retourne dan landrwa? Bann zanfan la, zot pa ankor retourne. Se la ki sa problem la inn leve, parski seki ti ena 9 an la, li ena kot so matant samdi. Ok. Li deza kot mwa, li ena kot so matant samdi. Gran la ti ale semenn pase, zot pa ankor retourne. E kan sa problem la inn arive, mwa, mo'nn dir ofisie CDU la, bann zanfan la, Chemin Grenier kot zot matant, pran zot. Met zot an sekirite. E mem taler la, mo'nn al stasion, mo'nn zwenn ofisie CDU la, mo'nn koz ar li, li dir, "Ah, madam, seki ou'nn fer, li bien bon." Me mo res bet, kouma zot pe kapav vinn donn enn bann repons ki zot mem zot pa pe kone kouma zot pou fer? Zot mont lor terin parski ofisie la kone mwa ki'nn sonn li, e inn dir tou, li dir mwa, li'nn dir dan lanket, se tel madam inn sone. An tou ka, mersi, mersi pou lintervansion, Gina. Donk, mo rapel ki ou de Site Anouchka. Mwa, mo ti oule, wi, dir mersi a Gina, parski mersi pou lafors ki nou gagne pou kontign apel CDU, pou inform lasitiasion e pou insiste pou zanfan la, li kapav al lopital pou et swagne. E mersi ki ou pran swin sa bann zanfan la di mie ki ou kapav, parski se enn angazman sitwayin ki extreman inportan. Mersi boukou. Toutafe, parski se dir ki, kouma dir, laresponsabilite sitwayenn. Kouma dir, nou trouve ki bann dimoun avek le mwayin de bor pe amenn soutien, zot kontribision, zot kontribision a la proteksion de drwa de lanfan, li, to ena bien rezon soulign sa, e ki madam la inn fer, inn asim so responsabilite bien, e li konn bann detay plis ki ninport ki, mo gagn linpresion, Gina. Shezad de Curepipe avek nou, bonswar. Bonswar. Shezad? Alo? Shezad, ou avek nou? Non, mo pa krwar. Ti problem de kominikasion avek Shezad? Alo? Il y a quelqu'un au bout du fil, mais la personne pa pe reponn. Si larezi kapav gagn Shezad, ou alor nou pou clore lemision rapidman. Donk, larezi, se bon? Donk, se, nou pou, wi, voilà. Voilà, donk, Shezad est là, bonsoir. Alo? Shezad, nou pe ekout ou? Non, me nou ena linpresion ki Shezad, non, nou pa pou kapav kontigne. Voilà. Donk, nou ariv biento lafin de set emision. Rita e Mélanie, nou finn pas par enn montagn ris dan sa lemision la, enn roller coaster. E kan nou ekout lasitiasion depi 5 an, donk set rezion, me mem si nou pa anvi stigmatiz li, li konn bann problem ki merit enn atansion partikilier. Toutafe. Nou finn tann, donk, seki lezotorite pe dir, enn swivi fer, li montre nou le fay dan le sistem, dan le prosedir. Sa oditris la vinn dir ki li finn laba, li finn rekey bann zanfan la. Donk, ena dimoun ki ti pe ekout, ki pe get bann zanfan la. Donk, si nou travay boukou plis koordone, ou alor si nou travay, ena boukou plis de riger dan seki nou fer, mo sir ki nou pou kapav ed boukou plis zanfan. Toutafe. Mo panse leson ki nou bizin tire e ki nou bizin pa fwir responsabilite, me selman nou pou bizin, SIO ek CDU pou fer amenn le konba, e ki nou pou bizin vreman reser lekoud ant nou tou e remet noumem an kestion. Me li revwar le polisi, wi, toutafe. Li pa dir ki, anfin, mwa, mo'nn fer tou zafer korekteman, se lezot ki pa'nn fer zot travay bien. Mo krwar set remiz an koz, e mo'nn dir li dan bann deklarasion, set remiz an koz est très importante pou nou tou. Pou nou tou, e nou tou bizin travay ansam dan lintere siperyer de bann zanfan. Mo krwar nou gagn enn zoli emision, malgre ki li ti ena boukou de ups and downs, dimoun pe koze, me mo panse osi ki nou pou bizin, kouma dir, vremem, vremem, parski se SIU ek CDU ki mandate pou laproteksion de drwa de lanfan. Mo pa pe dir tou seki zot pe fer bien, me nou pou bizin travay ansam avek zot. Nou pa pou kapav fer lekonomi de sa. Mélanie? Wi, mwa, mo rezwenn bien Rita osi, parski sa ve dir ki pou nou avanse ansam, nou bizin, premie pwin, se rekonet seki nou fors e rekonet nou frazilite. Tout à fait. E lerla, nou gete kouma nou kapav fer, nou tou, efektivman, pou ameliore, nou tou, inklian ACU e CDU osi, bien antandi. Donk, se ansam, me an mem tan, se dir, ok, la mo'nn azir de manier pozitiv, la mo ena pou improve. Donk, lerla, nou kapav gete ansam ki manier nou kapav travay ansam. Voilà, merci de votre présence sur le plateau. Je m'excuse auprès des auditeurs de m'être emporté pendant cette émission parce que moi, c'est une cause qui tenait à moi extrêmement à cœur et surtout particulièrement sa région de la cité Anouchka. Donc, ki mo konn très, très bien. Et donc, mo, en tout cas, remersie zot pou zot latansion. Merci à tous ceux qui participent dans l'émission. Merci à la technique, à la régie, pour votre collaboration. On se retrouve mardi prochain pour une nouvelle édition. Merci, bonsoir. Merci, bonsoir. Au cœur de l'info. Au cœur de l'info. Apresie sa bon diri basmati la, Black Camel. Kan kwi li, li vinn mins, long, ek so pri abordab. Black Camel, extra top sa. Chers clients, chez Engen, votre sécurité est notre priorité. C'est pour cela que nous avons tout mis en œuvre afin de vous accueillir dans les meilleures conditions. Comme vous pouvez le constater, tout a été mis en place pour la désinfection des mains et le respect de la distanciation sociale. Chez Engen, vous allez pouvoir retrouver tous vos produits répondant à toutes vos attentes. Tous ces achats effectués en toute sécurité et en confiance. Bienvenue chez Engen.